Hello, tunia hi Kuki channel a kona hi iti YouTube kihon ding ham ti hi ana jil u hitin, phat masa a chu Gmail ina hong tauvin, hiche Gmail mangcha a chu iti YouTube account kisem a, hiche YouTube account a chu video iti ki upload na, hiche video a kona chu iti sum kimu kit ham ti hi ana ve kit u hitin, tulai a gam khangtou toh dungjui a mihem jong akhangtou tan, eiho, eimi lah a jong them tahtah video hoi tahtah jong isem tauvin, hiche ho a kona chu iti sum kimu a, ahilouleh online a ikoi a min avet tengle in iti avet man chu kimu ham ti ana ve u hitin. Phat masa a chu Gmail ina sem tauvin, hiche Gmail ina hon u chu ahin, hiche mangcha a hi iti YouTube account a kona channel sem a video upload ding ham ti ana ve u hite. Chulai na meh ding. Hiche ahitan, hiche na account, YouTube account ahin, hiche a kona hi channel na sem nom ahile, hiche lai na meh ding ahi. Hiche lai na meh jou tengle hiche a YouTube setting um intin, hiche lai na meh kit ding. Aban le hiche a hi create new channel, hiche na meh ding ahi. Hiche jou tengle, na channel min chu ipi na phoh nom a. Tulai a ball peh them tahtah i um uvin, lasah them tahtah i um uvin, i lasahna ho ahilouleh ball peh thepna ho, skill i sona ho vel na upload nom ahile, channel kisem in lang, football thu na sem nom ahile, football video na upload nom ahile, hiche a hi football na meh ding ahi. Ahilou ahile na min jong na kikoi thei ahi. Tunia dingin football ana bol u hitin. Football na jih u hitin. Football channel khat sem u hitin. Hiche hi na channel ahitan. Adan chu football thusim, football video i upload nom ahile chun, hiche a hi football thusim ahilouleh football iti lampanga football chu, football na highlight nom ham. Hiche a hi description na jih thei. Football hi chutabang hi chutabang ahin ti na jih thei ahin. Hiche jou tengle done na meh ding. Aban le video hiche a hi na upload ding ahi. Hiche lai na meh ding. Hiche hi ka upload na hite, na vetsahna meimei a kan upload ding ahin. Hiche a hi, adan chu football thu ahi ahile, football. Hiche a hi aban adang jong na jih nom ahile na jih be thei hin, hiche a hi football na jih ding. Hiche lai a hi a screen a doh ding pen hi itobang na dei ham. Hiche jou tengle, hiche a hi publish kibol ahi. Hiche publish kibol jou tengle, hiche link mangcha a hi midang in na video vet thei ahi. Na video min na vet tam ding na dei ahile, hiche link hi na copy a, Facebook vel, ahilouleh Twitter, ahilouleh Google Plus, ahilouleh Blogger, hiche a jong na share thei, na loi na pai hon jong avet thei ahi. Hiche jou tengle, hiche a hin che kit na hitin, my channel. Video manager. Hiche a hi detail na vet thei. Tuhin hiche hi um ahi. Ahinla, hiche a kona, hiche video na upload na kona chu iti sum kimu ding ham ti ahile, AdSense account angai in. AdSense chu Gmail a kona kihong kit tho ahin. Hiche chu phat kit tengle, hiche video chu ana veu hitin. Hinla tunia dinga, Tunia isei nom pen u chu ahile YouTube account iti kihon a, iti channel kisem a, video ki upload ham ti chu ahin. Hiche chan chu tunia ijil thei u chu ahin, phat kit teng le hiche video a kona hi iti sum kimu ham ti chu ina vet kit diu ahin. Aban het be nom ahile, hiche lai button hi me in lang subscribe ana bol in.